kita makan liling. Oke. Nah, Halo guys, ketemu lagi dengan Opa Macu. Kita mukbang hari ini, kita makan liling alias tutut. Di oseng. Ada anak-anak nih, ada mie pakai udang. yang tawa. Nah, Ini. ada nasi goreng. Dia malah ketawa. Ayo guys, kita mulai makan. Jangan lupa ya, tonton terus. Yuk. Wah, enak ini deh. Bisa nggak makan ini tutut? Bisa nggak? Hah? Bisa? Bener. Pinter kalau bisa. Oma kasih nih. Nih bocil-bocilku nih. Pada makan nih bocil. Basri. Ini. Ayo. Makan. Penan bisa nggak Penan? Enak. Enak. Enak Enak nggak? Enak nggak? Panas nih kegenan. Aja. Ayo guys, kita makan. Enak banget guys. Bisa nggak kecupnya? Gini kecupnya. Bisa Penan ya? Bisa nggak? Enggak lah panas. Udang. Kalau nggak bisa makan udang itu aja sama bakso ya. Bakso mana? Itu kan ada. Nanti depan kamu tuh ada udang tuh. Oh ini. Minumannya satu-satu ya. Ini tadi punya siapa? Punya Aji ya. Ntar aja makan dulu ya. Guys, lada cabai guys. Pinter. Kayaknya. Makan yang banyak Nan. Emang kan tutut kayak gitu. Ini Ji, nih kecil-kecil tuh. Enak gitu. Kok nggak pakai kuah? Kuahnya nih ya. Biar enak. Ayo makan. Cici enggak? Cici enggak. Giling-giling. Lagi. Kosong. Itu udangnya dimakan. Aku bisa sedot tuh mah. Yang kuat aneh Nan sedot nah. Gitu. Aku bisa. Bisa. Aku bisa. Tuh. Udah keluar tuh. Nih. Nggak bisa Nan. Enak itu. Makan. Gak mau ya? Gak mau. Ini enak nih. Nggak bisa Penan. Nah. Tadi nggak bisa ya Ki ya? Ada sedot ya sama Pandai. Nggak ada nenek ini. Apa nih? Enggak sih. Nenek lah. Dapat lagi aku. Makan. Dek. Tuh. Tai cookie. Iya. Kan. Itu kan diginiin aja udah bisa jatuh deh. Aku sedot. Ya Nan, kayak gini Nan. Ya, Nan. Kayak gini Nan. Kayak gini.
kebanyakan. Nggak bakal bisa kamu ngecupnya. Pertama dikeluarin dulu kayak gini Nan. Dikeluarin dulu itu Nan. Ininya nih. Ini dagingnya nih. Ini cucu saya banyak guys, kembar 3 nih. Itu kayak gini. Awas tumpah deh. Apa? Bakso tah? Iya, ada bakso, ada udang. Anak-anak. Bakso bulat. Aku kok yang ngomong bakso bulat, kamu yang ngomong. Bakso bulat digoreng. Nambah nggak, Ji? Enggak kan? Nan, 500. pena nambah. Enggak, banyak yang bakpao. Jangan pergi kalau udahan ya. Mungkin tungguin sampai nenek selesai. Kan nenek tinggal sendiri. Wah, itu bosku. Ambil. Panas. Kasih gigitan. Halo guys. Coba guys. Jangan lupa subscribe dan share video ini dan jangan lupa pencet tombol lonceng aplikasi apa namanya? Minum Ji. Minum. Enak ya Nan? Lihat sini. Buka dulu. Jatuh. Jatuh. Nih. Taruh sini aja ya, Nan. Belakang ya. Tapi hati-hati kamunya nanti itu. Kena tangan mental deh. Bekasnya jangan taruh sini lagi ya, Nan. Ada juga. Enggak apa-apa. Cuma ngebilangin aja. Habis semua. Udah habis. Ini masih ada. Tuh, nggak bisa. Nggak bisa? Udah. Nih, Bisa. Pintar. aku bisa kan? Penan pintar. Nggak bisa. Nggak bisa. Pintar. Kalau bisa tambahin lagi. Aku bisa Oma. Bisa. Kita tambahin lagi. Aku nasinya udah lah. Banyak kan Ya ya Nan? udah, kalau udah. Banyak kan ya Nan? Ini mau tambah lagi nggak baksonya? Aku mau bakso. Oh. Bakso dadar. Aku ada baju. Saya bisa lagi tadi. Mantap guys. Sembunyi sih. Dagingnya sembunyi sih Om. Apanya? Dagingnya. Cara nyedot tutut gampang banget guys. Cuman begini doang. Enak banget. Kok udah habis minta sih? Kecut. Enak nggak Ji? Enak Ji.
Nambah kan nasinya. Hmm. Udah ya, Ma. Udah kan? Hmm? Udah kan? Ya udah, tapi jangan pergi dulu. Mudah. Hmm? Udah kan mudah. Mm-mm. Bukan udah. Mudah. Betul sih. Aji loh, udah habis. Apa? Banget Aji. Bener. Nambah lagi nggak? Aji lo lapar ya, Ji? Kenyang lah. Enggak pedes lagi. Masa pedes? Enggak. Sengaja sama nenek. Enggak pedas. Jangan bisa makan. Dikit kan? Nambah lagi nggak nasinya? Nambah lagi nggak? Gila, gede banget. Dan gede banget. Balap capek lagi. Hmm. Apa nih? Hmm. Bawa tadi Aji. Gila pedas banget. Pedes. Enggak pedes banget. Pedas banget. Udang loh, bukan makan. Kamu mau minum ya? Nah. Ini tusukannya. Punya penan satu, punya adik satu. Ini punya kamu. Aku mah udah nggak mau pakai es buatan. Apa? Banyak yang pur-pur tuh. Hah? Udah banget cabenya guys. Baksonya. Ini mah bukan balapan. Kenyang. Nambah lagi nggak? Ini masih ada dikit man. Rasain. Alah, si kamu anjir. Dapat panan. Ya, aku udah kenyang. Pada lapar loh. Tutupnya dek. Tut dari koset. Sot tutu de tut dari koset. Tut dari koset. Usuk dari koset tutukan. Lagi, Nan? Tut dari koset. Enggak. Enggak. Lagi Kenapa? Nan. Ajinya enggak mau juga. Hah? Ajinya enggak mau juga. Pakai ini, pakai tusukan nih. Kalau nggak bisa. Tut dari koset. Tut dari koset. Usukan dari koset. Tutut dengan tutut dari koset. Tutut dari koset. Usukan dari koset. Tutut dari koset. Tutut. Oh guys, saya kedua, Aji pertama guys. Aku juara 10. Siapa pemenangnya yang duluan selesai? Aji. Aja yang. Aku juara 10. Yang kedua siapa? Penan. Nenan. Aku juara 10. Belum habis. Juara 5 aku. Juara 5 orangnya cuma 3. Ya, aku juara 5. Jangan nambah tak makannya. Jadi juara 5.
Aku juara 3 deh. Halo guys. Dan nenek. Penan. Besok mau lagi begini? Mau Gila. lagi? Mau? Jadi, ya udah. Dan enak teman. Apa nih sing enak tenan? Tutut deh, Penan. keong. Keong. Dari mana nih keong? Beli kemarin. Kirain ada di sawah. Hmm. Sawah jar. Nah, ini. Mana bisa nyari ke sawah nenek mah. Kakek bisa. Udah copot sendiri dek. Udah kenyang guys. Halo Nggak kuat. guys. Karena sayurnya kurang pedas jadi saya lalap cabe. Kalau pedas anak-anak nggak bisa makan Kiki, guys. guys. Rizky Udah. jadi bilangin jangan pergi dulu. Di tangan. Udah aman lah pergi sana. Udah nak pergi aku. Pergi ke sana aku. Halo guys. Rizky dan Dede. Karena anak-anak nggak bisa makan pedas, jadi nggak dipedesin. Jadi gitu guys. Jadi saya lalap cabe. Nah, makannya udah selesai. Anak-anak udah kenyang semua belum? Udah. Sebelum saya tutup videonya, jangan lupa like, comment, share, and jangan lupa subscribe-nya. Share dan unsubscribe. Makasih. Sampai berjumpa lagi dengan Opa Macu. Bye-bye. Obama cu. Dadah. Minumannya udah dibawa semua? Dah.